K'oˆ leh, ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kehˉ ma k'aw shaˉ chehˇ meh. Teˇ suhˍ maˇ meh ngaˬ yaˇ. Meh awˬ le. Meh awˬ, meh awˬ law, meh awˬ law. Meh awˬ law. Taˍ kaˇ miˬ chaˇ tehꞈ le shaˉ, k'o taˍ kaˇ miˬ chaˇ tehꞈ. Taˍ kaˇ miˬ chaˇ tehꞈ e, hk'a te meh awˬ chi chu tcuhˍ jaˇ ve k'o, iˉ chu tcuhˍ jaˇ ve kehˉ ma k'aw shaˉ chehˇ ve le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ chi. Aˉ k'aꞈ ve, aˉ g'a law le. Oˬ, laꞈ sheh htaꞈ la hk'e te, taˍ kaˇ hk'aw keu a yeˇ keu e, nawˬ ve awˬ chi chaw teˇ suhˍ, chaw teˇ suhˍ, chaw teˇ suhˍ, chaw teˇ suhˍ. Kehˉ ma k'aw shaˉ ve hk'a te meh laꞈ sheh tcuhˍ la ve awˬ chu, awˬ chu peh jaˇ. หมุน หมุน เอ หมุน หมุน เอ หมุน หมุน Oˬ, hk'aˬ le chaw paˆ k'awꞈ maˇ heˆ. Iˉ suhˍ chaw paˆ maˇ heˆ. Le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kehˉ ma k'aw shaˉ ve hk'aˬ paˆ meh awˬ heˆ hehˉ le. Chaw teˇ suhˍ kaꞈ meh hehˉ ve ngaˬ yaˇ. Heˆ heˆ, chaw teˇ suhˍ cheꞈ cheꞈ cheꞈ. Hk'a te meh. A meh hehˉ le a. Meh awˬ le a. ลูกคิดว่ายังไง Hpaw laˇ, chaw paˆ taˇ shaˉ heˆ maˇ meh daꞈ heˆ. Hk'aˬ le hk'aˬ nyiˇ suhˍ g'a law le, g'a nyiˇ sheˍ. Hk'aˬ nyiˇ suhˍ nehˉ chaw hk'oˆ tehꞈ maˇ mawˬ ve shu nawˬ iˉ suhˍ nyi k'oˆ ma. Hk'aˬ nyiˇ suhˍ nehˉ. Awˇ suhˍ laˇ. Caˇ law k'oˆ piˇ iˉ suhˍ. Avocado suhˍ shaˉ, avocado suhˍ maˇ heˆ, a ma suhˍ nehˉ chi. แก้วมังกร แก้วมังกร ใครปลูก คาราวาน ผลไม้ช้ำ ใครปลูก ก็ต้องปลูกเองสิ ปลูกเอง ปลูกที่ไหนอ่ะ ปลูกที่นี่ ปลูกหน้าบ้านนี่ ต้นอะโวคา ต้นแก้วมังกรนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ แก้วมังกร อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ยังมีอีกหลายลูกยังไม่สุก ก็ปลูกไว้ที่หน้าบ้านเนาะ เราก็จะได้กินแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรปั่น ไป ไปเก็บไปไว้บ้าน แก้วมังกรปั่น Ngaˬ yaˇ paˍ แก้วมังกร ปั่น te ceˇ hk'aˬ le nyi hk'aˬ le, hk'aˬ le hk'aˬ le hk'aˬ le nyi heˆ. Oˬ, แก้วมังกร shaˉ k'oꞈ e law ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ. แก้วมังกร shaˉ k'oꞈ e meh, yawˇ แก้วมังกร ปั่น te te ceˇ. Nawˬ dawˇ cawˇ laˇ แก้วมังกร ปั่น? Dawˇ cawˇ laˇ? Hk'aˬ le nyi. Oˬ, แก้วมังกร แก้วมังกร shaˉ a laˇ ve ceˇ ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ laꞈ sheh heuˆ la pa htoˇ nyi ve law shaˍ daꞈ jaˇ neˬ. Neˬ kaꞈ mehˍ jaˇ hehˉ a yaˇ paˍ behˇ a. Mehˍ jaˇ hehˉ yaˇ paˍ Daˍviˆ hehꞈ hk'e te hkuˇ nyi hehꞈ teˇ pawˆ lehˬ e hk'e te laˇ. Nawˬ ve teˇ yanˇ hk'e te hkuˇ ve laˇ. Hk'e te leh chaw keu ve laˇ. Yawˇ hk'e te ceˇ hk'e te hk'e k'awꞈ te keu ve. Hk'e chaw hawˇ hkeh hawˇ law taꞈ. Awˬ chawˇ na hk'aˇ ceˇ. Hk'e chaw te sawˆ hehˉ nawˬ meh. Laꞈ sheh aˉ htaw sawˆ la meh hk'e te meh. Aˉ htaw sawˆ la meh. Yaˇ paˍ Daˍviˆ แก้วมังกร hkuˇ caˇ ceˇ k'o แก้วมังกร meh. สีชมพู pa htoˇ awˬ g'uiˬ a nyi. Oˬ, hk'e maˇ meh daꞈ heˆ laˇ yaˇ paˍ. Meh awˬ laˇ. Nawˬ ve cehꞈ po. หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ กินทีละคำ Awˬ chawˇ ma taꞈ ke le, awˬ sawˇ ma, awˬ sawˇ ma. แก้วมังกร nyi ve law. Nawˬ ve leˆ po. อย่าไปแซะ ไปเอาช้อนมากินดูสิ Yaˇ paˍ Daˍviˆ แก้วมังกร sawˆ ve ceˇ, yawˇ chiˇ chiˇ te sawˆ ve ceˇ. Chaw jaˇ mehˍ, haˉ caˇ nyi la lo. Caˇ nyi la. Hk'e k'ai le. Hk'e k'ai paˇ le. Mehˍ laˇ. หวานหรือเปล่า Chaw a laˇ. Chaw a laˇ. ผลไม้ caˇ maˇ chuˬ ve k'o, ผลไม้ caˇ maˇ chuˬ. Caˇ law mehˍ, ผลไม้ caˇ. Haˉ caˇ loˬ, haˉ caˇ loˬ. Aˉ htaw sawˆ la, aˉ htaw. Aˉ poꞈ nehˆ la hk'e te. แก้วมังกร sawˆ caˇ ve ceˇ yawˇ. Mehˍ law laˇ peˇ paˍ. Mehˍ jaˇ laˇ maˇ mehˍ jaˇ laˇ. Htoˇ, caˇ puiˉ jaˇ neˬ. Mehˍ jaˇ ceˇ. Htoˇ, htoˇ.